Entonces, motivo na churawayawa, primer lugaraxa, jupaxa qullqiniw, jani jan qullqin, parlamentonxa aprobapxiwa qullq. Entonces, urx aljantarakiw, ukacha uka qullqixa obratakiniw, janicha uka obratak jani uñstayxitix ukamay. Maya, chaxa aka elección de magistrado uk jani urapar lurayxaraktix, ukhamaki postergar jichhaki lurayä sarakix, ¿no? Ukax maya. Dólar qullqi jani utjichi, ya, dólarax, dólar, ukacha, dólar jan utjapatxa, kunas pasixa, manq'añanaka wal irxattawayxarakixaps. Ya, ukampi castigata uñjastan, kunayman sarnaqasip, no sé, wali jan walinktanaya, ukaximaya, chaxa, censot jichhax yatisxix, censox, jan mä burlakipinixi censoxa, pues, kamisara ukhamanist aka Altupat markanst. A ver, aka litoralat, 2012nxa aka litoralat aynacharux janixay tant utanaka utjchi, chax kawkhakamas, a ver, utanakax khays, Apachitkam khays, ukhamaraki Calaja tuqiruskam. Kamisara ukkhakinist, no sé, janiw aka gobiernoxa amuyu panqasmachit natakix, porque ministronakapaxa thuquñarukiraki dedicasxi, ¿no? TikToknakan thuqt'asipki, uka jani importxiti pueblox, ¿no? Ukhamaraki viceministro, uka Sonsotjamay, Sonsokax alaskaspay qullqi, 15 pesos kunas dólar, ukhamanak parlxi. Ukaw jan akch'as walkiti, ukat nayax sawayt mä comité cívico. Janixay capacidadapaw utjchiti aka gobiernonxa apnaqañataka pueblxa. Entonces, jupax mä sumat mist'awayxpan, jupax mä elección más bien adelant'awayxpan, en vez de que aka referéndum apkamaya kunatakis qullq gastañan, porque elección primaria, jan qullq gastañatak uka están, rechaztan, ukacha, janixay, cha vueltata aka referéndum. Entonces, jupax mä sumat mist'awayxpan, markaruxa mä yuspagar churawaypan, porque jiwasaw vot churawaytan, jupasaw qunt'awaytan. Chax ukhamara jupax markar agradect'awayxpan, anchas elección general adelantxpan, listo, ukampi. Kunatakis peleañän, kawkitakis peleañäni, ya una y una vez jupax adelantxpan, ukampixa solucionax utjaniw. Siti jupati jan mistsuñ munkanixa, ukat jupastkama akham nuwasisat jupa nuwasiñampit mistsuwanist janiya. Jani jupar convenkit, anchas juparuxa sumat mist'awayxañapa, markar jayt'awayxañapa, uk nanakax mayiptxa aka Comité Cívico Prócer El Alto, hermano. Jumax sañ muntati aka censo uksa taypit, hermano Félix, mä fraude ukaw utji sasiñ? Mä fraude, mä engaño ukaxa. Janiw uk khitis creekaspati, ni khit jan creeksnat uk kamisara uk, a ver, 2003an, a ver, utjan ukacha, ukat ukaruxa janik kunas aumentasxitix, kamisara ukham janik creeksnat ukays nax sawaytxa, aka avenida Litoralat aynacharuxa, janit utanakax utjkänti. Tanto aka ufasaki utjan, ukat aynachar janicha, ukat taqixchi utanakasti, ukat kawkhankara ukanakasti janiya, pues, ukax totalmente fraude, uka. Kunatas ukham lurpachax, porque mä presupuesto mistsuspax, ukampi, uka jan presupuesto mistsuñap laykuy, jupax uk lurixa, pues. Entonces, jupax qullqi khaynas apsusiñ munaskarakchi. Bueno, qullqs apsusiñ munchi, jan apsusiñ munchit, jani yatktanti jiwasax, porque sapxiwa diputadonakas qullq q'al apsusiski, yuqapax ukatax qullqinakapsa. Entonces, chiqapachay ukax, entonces, janiw fiscalía siñs munapkit sarakisa diputadonakax parlapxixa, hasta atajasi ukat, si ukat. Uka jupan uka intencionapay utjix. Jan uk lurpanti, hermano presidente, nax ruwt'awayam jumaru, nayax mä respeto, jumax respeto niraki ukham. Jumax sum jayt'awayxam aka markxa, mä elección, yast, akat mä phaxsirus, aunque mä phaxsirus, yast, decretjam elección, yast, apaspan pronto, jumax ukar entregt'awayxpan, ukaw solución janix. Janiw ukhamanak, a ver, chax censor qawqha qullqs yastawaytax. Uka qullqixturaw jani taqpachas yastaskanti. A ver, ukan jovencitonaka kunjam sarnaqawayt kayuki, jan refrigerio, ukhama pueblo luraway, ukham aka presidentex lurawayix, hermano. Porque ukat nax sawayaxa, y una vez jayt'xpan. Jupax sarawayxpan, tranquilo, listo, markax tranquilorak quedasxañäni. Kunatakis peleañäni, kunatakis nuwasiskañäni, kunatakis jupax policianaks, militarnaks apnaqaskani. Kuna juch pueblox lurtan juparax, jani kuna juch lurtan. Kunati jan walïkixa, uk reclamastan, jani juparax isktanti, jan wal luraskaspa, ukat jiwasa, sin más motivo sarnaqsna, saspay akax, jupanakax sin más motivo narsan, políticamente, no, jani políticamente kitaka, jani wal lurkit, ukataw jichhax akham pueblox sartasiñar, uskusipxta, hermana Carmen. Walik sañäni, hermano Félix, ukhamaxa, aksa tuqit janikiw yapäkit sasin amuyt'askaraktan, pero jichhaxa jumanakax unxtasipxäta, aka Comité Cívico de la Ciudad de El Alto, ukhamjamax, hermano, kunjamasa wakicht'asisipkarakta jichhaxa, yaqha organizaciones fabriles, jupanakaxa, comerciantes, lunes uru unxtasipxä sapxiwa. Y nanakaxa como comité cívico, nanakaxa ya está, aka sapüruwa reunión lurapxta saraqañataki de una vez, porque janitix sartaskañänixa, jani utjkanitix arreglo, ¿no? Ukataw nanakaxa sapxta, janiw nanakax kuna políticos, kunas comité cívicoxa, janiw kuna políticos mitiskanit. Ukaw jupan reglamentopax comité cívico, janiw kuna políticos mitisiñapakis. Ukat nax ukharux nayax sawaytwa, aka políticamente armt'asipxañäni. Janiw elección jak'anktanti, elección jak'a ukanaks kuna políticonaks parlañäni. Jichhürunxa, aka jan wali ukaw sartaspxan. Nax taqpacha aka Altupata markankirinakaruxa, convoct'awaytwa, taqpach saraqt'apxañäni, y mayt'apxañäni mä marcha pacífico sarañäni, y mayiñäni yasta jupax yasta, de una vez elección dictxpan ukar sarañäni jiwasax, porque janiw obranakas utjkit ni kun, Altupat markaxa totalmente engañatätanwa, Altupat markaw ukataq vilanak wartawaytan, hasta jiwawapxi, ukhamaraki wakcha wawanakas utjaraki, ukhamaraki wakcha warminakas utjaraki, ukanakax kuns luraskpacha. Chajan ukanakan mistsuristi, wali suma qullqinak gant'asisipki, suma, suma hasta diputadonakas avionanakat pasiyt'asipkach, cha aka akhama luchirïkasti, janirakis kun nada, jani kunas utjkistutix. Ukay jach'a jan walkitix, porque jupatixa mä reconoct'asis mä pueblotakis, janirak ni mä empresas jutaski aka, a ver, diésel jan utjit, cha uka mä empresa jutaski jupax, jupatix uchuraspan, hasta jani kuna diéselat quejasiñas utjaspantix, tranquilos, nani. Ukay jan walïkitix, janiw wal lurkitix, ukatay pueblox anchtax sartasiñäni, ukatay nayas invitawayta, taqpacha sartasipxañäni, y comité cívicoxa saraqt'añaw aka las 8:30, si, pero nanakax convoct'atwa 7:30 ukhaw multifuncionalan jikxatt'asipxax, hermana Carla, ukaw nanakan amtäwixax, porque sitix jan sartaskañänix mayampis invit'awaya taqpacha, 20 provincias, ukhamaraki nueve departamentos, unxtasipxañän mayakipin. Janiw jiwasax khiti gobierno contra sartan, sino que maytan jiwasax, exigtanwa, utjpan ya, listo. Utjpan elección adelantjpan, nada más. Elección adelantjpan, kunatakis mayanaks mayas parlskan. Elección urgente adelantjpan, ukampi solucionax utjani. Ukaxa mä suma mayiwiwa, aka gobiernotaki. Jupax jan akhama, jan mal mistsuskiñapatakixa, entonces jupax mä suma jayt'awayxani, entonces mä suma markas agradect'arakini. Pero jupati ukham militaranaka, policianaka apsuskanixa, jan waliru jupax puriwayani, hermano. Ukaw nan mayuxa. Walik, walik, hermano Félix, muchas gracias. Walik purt'anawaytax. Akxarunakan purt'asinkakitaw. Gracias. Jallalla, hermano.